Häerzlech wëllkomm zu enger weiderer Trailer Reaction a mir sinn erëm bei Disney. Sou, also déi éischt Trailer Reaction déi ech jo hei op dem Kanal gemaach hat war zu The Mandalorian Staffel 3, wourops ech da gesot hunn ech géing eng Seriebespriechung drop maachen, dat heescht vun Episod zu Episod all Episod eng Kéier kuerz beschwätzen. Ech si lo éierlech mat iech, déi huet esou Mässeg, wéi soll ech soen, Erfolleg. Et sinn der puer drënner, déi et gär kucken, awer et, jo, et boomt elo net esou krass. Ech weess net, ob ech déi Seriebespriechunge weiderman. Dat hänkt, jo, dat hänkt ganz dovun of. Also et sinn do, ech sinn do einfach elo brandéierlech mat iech, wann, wann ech do ëmmer, wann do ëmmer nëmme esou 5, 6 Klicks drop sinn, dann da mécht dat och net vill Sënn. Da kann ech, da kéint, also dann hunn ech, denken ech besser, ech stiechen d'Energie an eppes, wat besser ukënnt, wéi an eppes, wat sech dann iergendwann am Sand verleeft an wann een da kee Bock méi drop huet, dat ze maachen. Trotzdeem, déi Trailer Reactions hei wäerten awer, denken ech, weiderlafen, well dat awer relativ gär gekuckt gëtt an Voilà, a mir dat och zimmlech Spaass mécht. Sou, a fir elo d'Bréck zum neien Thema ze schloen, eng laang Hierleedung, Ahsoka huet, kritt elo eng Serie an Disney huet dozou den Trailer elo erausbruet. An deen hunn ech mer elo opgespuert fir déi Opnam hei. Et huet mer, et huet mech brennend interesséiert, fir dat mer schonn kënnen unzekucken, awer ech hu mech zeréckgehal. An dat heescht, där kritt elo hei mäin éischten Androck Op dësen Trailer, ech si mega gespaant. Disney Star Wars Serien si jo sou eng Saach, déi sinn jo mal sou mal sou. Wann ech elo sou iwwerleeën, sou eng eng richteg schlecht géing ech elo keng nennen, awer wann da waren se mol sou waren se ok. Awer jo, Mandalorian steet fir mech do nach ëmmer an der Spëtzt. An Ahsoka kéint awer do eppes ginn, wat vläit erëm e bësse méi grouss gëtt. Obwuel, bei Obi-Wan huet ee sech dat och geduet an fir mech war Obi-Wan bis elo déi schlechtst, déi mer haten, trauregerweis. Fun Fact, do ass e VF, en Ex-VFX-Artist, jo, hm, schwiereg, deen bei Lucasfilm geschafft huet, dee mécht aus der Obi-Wan Serie bastelt deen e Film zesummen mat neie Special Effects dran, editéierte Szenen, also nei opgehollene Szenen an dat ass alles e Fan-Projet, dat ass net offiziell. Mee dat gesäit villverspriechend aus. Do kënnt där iech och gären den Trailer ukucken. Ech verlinken deen hei ënnendrënner eng Kéier. Ech maache lo keng Reaction dozou, well ech hat mer e schonn ugekuckt. An mee där kënnt iech e gären eng Kéier ukucken. An dat gëtt nämlech e Youtube-Film, e Fan-Film, an dat gesäit ganz villverspriechend aus. Also dat huet och schonn e bëssen Hingerhaut bei mir ausgeléist, wou ech mer dat ugekuckt hunn. An jo, ech sinn och op Demo ganz, ganz, ganz Gespaant, ech denken ech wäert dann do och mäin Pefferkär dozou bäidroen wann dat dann eraus ass, mee jo dowéinst elo Ahsoka, ech hoffen et gëtt besser wéi Obi-Wan. Ech géing soen mär ginn einfach mol direkt eran, well dat war elo ganz ganz vill Virgespréich, sou komm. Something's coming. Something dark. Ja. Ass bei Star Wars och iergendwéi ëmmer esou. I sense it. Ooh, e rout Logo. This is a new beginning. For some, war. For others, power. Mhm, mhm, mhm. It's been a while. Dat ass schon e spezielle Look. Gesäit alles immens plastesch an haptesch aus. Gefällt mer eigentlech gutt. Wierkt awer och grad e bëssen no Set. Bah also elo, ech wëll elo net ze vill meckeren. Brauch elo net hei all all klengt Detail sichen ze goen. Insgesamt, wann et schonn esou handgemaach ausgesäit, ass jo scho mol ëmmer direkt positiv. Ah, dat ass cool aus dem Hyperspace do eraus, dat ass scho ëmmer déi coolste Shots. Thrawn's return. Oh, oh. As heir to the Empire. We have to prepare for the worst. The Jedi fell a long time ago. There aren't many left. Do musse mer gläich nach eng Kéier zeréckspullen. Am August, wow, dat ass och net méi sou laang, ne? Dat ass jo faszinéierend. Ähm, ja, dat hannerléisst jo schon alles e recht positiven Androck. Ech, na waart, ech wëll elo do wou et erofspréngt, dat hunn ech elo fonnt, war e coolen, coole Shot. Souwisou e bëssen Jedi-Action vermësst ee souwisou e bëssen, ne? Also déi, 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 déi Szene aus der zweeter Staffel Mandalorian mam Luke, dat war jo souwisou, an dat do, dat do ass och, dat do ass och ganz interessant, dat do ass och ganz, ganz interessant, wat fir Storystränge mer hei opmaachen. Ähm, Mee jo, einfach sou Lichtschwertkämpf erëm, sou wéi mer et mam Luke gesinn hunn an der zweeter Staffel Mandalorian. An dat wënscht ee sech dach elo erëm e bëssi zeréck. Mir hate geduet, mir géingen dat mat Obi-Wan och e bësse kréien, awer war halt leider net de Fall. Awer hei kéint, dat kéint interessant ginn, dat kéint ganz, ganz flott ginn, wat fir Background-Storyen dann do nach opgemaach ginn, déi aus Legends mat erageholl ginn. An dat kéint flott Ginn. Awer jo, ech sinn nach ëmmer e bësse verhal. Oh, gesinn ech hei, kuck mol do. Wat hu mer dann do? Do hu mer e Star Destroyer stoen. Awer am Opbau oder am Verschrotten? Ech denken am Verschrotten, oder? Weess een net. Ähm, jo, ech sinn e bëssen zeréckhalend, well, jo, jo, ech widderhuele mech, well Obi-Wan hat halt, huet halt e bëssen battere Bäigeschmaach fir mech Behal, awer jo, hatt huet jo souwisou scho gewisen am Mandalorian och, dass et Ahsoka ganz ganz gutt duerstelle kann an den Trailer gesäit villverspriechend aus. Also ofwaarden wat do op eis duerkënnt. Wéi gesot, Ech beruffen nach eng Kéier drop zeréck, ech verlinken dat eng Kéier elo hei uewen, op d'Seriebespriechung zu The Mandalorian, wann der dat wëllt kucken. Ech soen iech, dat gëtt haart gespoilert an all Episod, dat ass ganz egal, dat ass net Filmléift, wou ech probéieren net ze spoileren. Bei der Seriebespriechung gëtt absolut gespoilert, dat heescht all Episod sollt am beschte gekuckt sinn, iert een déi Bespriechung do eng Kéier kuckt. Dowéinst kënnt der do och eng Kéier gären erakucken. Ech weess elo net, ob hei elo wierklech nach weider gemaach gëtt, ob ech dat elo mat Ahsoka och nach maachen. Et war e Versuch. Mol kucken, mol kucken, wéi et nach esou weider ukënnt. Jo, dat war, ech hat elo, ech hat elo éierlech gesot mat nach e bësse méi gerechent, wat vläit nach impressionéiere kéint, all dass alles bëssen alles bësse geehrt. Dat ass awer net schlëmm. Ech fanne wann den Trailer elo sech nach e bëssen zeréckhält an einfach e bëssen d'Stëmmung riwwerbrénge kann, dat sou soll dat jo och geduet sinn, an dat e bëssen d'Strëmmung d'Stëmmung eriwwerbréngt an dann déi richteg Bomme ginn dann eben am an der Serie platze gelooss, dann ass dat schonn tiptop an der Rei. Bock mécht et drop, also ech hu Loscht mer dat elo unzekucken, ech si gespaant an voilà. Dann sot mer och gäre wat dir dann vum Trailer hei haalt, wéi dir e fonnt hutt an wat dir insgesamt esou vun de vun de Disney Star Wars Serien wat der dovunner haalt. Ech hoffen mir stei ech hoffen dass mer wierklech op e Film zousteieren. Ech hätt sou Bock op e Film. Star Wars erëm eng Kéier nach eng Kéier kënnen am Kino ze erliewen ass halt ëmmer bësse Magic Moment. Voilà. Ok, an dann géing ech soen, dann war et dat mat dëser Episod, jo mat dëser Trailer Reaction. Jo, an dann ass bis déi nächst Kéier. Ciao!